Ali Baba günaydın Ali Baba. Günaydın. Ali Baba hiç korkma Ali Baba. Ali Baba'ya horlama cerrahisi yapacağız. Uyku apnesi cerrahisi yapacağız. Ali Baba. Hanım tuttu elinden zorla getirdi değil mi Ali Baba? Doğrudur. Ah bu hanımlar, ah bu kadınlar, ah bu kadınlar. Nedir bu erkeklerin çektiği Ali Baba? Rahat rahat uykuya dalacaksın şimdi. Tamam mı? Tamam. Güzel rüyalar gör. Damar yolunu nasıl bakayım? Efsane. Şişiyor mu damar yolu? Adamda da o kadar kas var ki maşallah. Bilmiyorum, bana şişko diyorlar. He? Şişko diyorlar. Başladı mı? Yok. Gelmedi mi? Gelmedi. Aa. Uyu. Gelmeye başladı mı? Yok, daha gelmedi. Ondan geriye say bakalım. Az hoş bey. Geldi mi? Yavaş yavaş. Geldi. Hadi iyi uykular.